Tabuk finally ang Udaipur o sok phaiwi yang, अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। Lekha, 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 lekha. Class bisingo sok phaijak, norok bukhana borok. Hwnkhe ang sok pai khe sta, nwng nono nukya, nwng college rok phaiya de, swnglaio. तो उससे मेरा क्या फायदा? Hello guys, norok jotono lamsogo ani YouTube channel o, hai hai. Hwnkhe tabuk khe ang Amarpur thangrano. Kaisa borok bank khaimani SMS rok sok phaijak, hwnkhe ba twma rok wnglang nai khe ta. Hwnkhe watwi bai watwi twi wng tongo do nokha. Norok bo nukgo de nukya de sama graliya. Haiphano watwi watwi twi wng tongo. Hwnkhe ani dol ni bara rok bo tongo, tang watwi rok wala hwnkhe oro pha bathaknai. Hwnkhe Bai Lohori bo ano naising tongo ta. Bai Lohori song bai baksa se bank rok khulok, hwnkhe ba omo baksa khe SMS rok phaila ha, hwnkhe ba borok bai baksa kheno Amarpur thangwi ani bank ni passbook rok ma tothok, hwnkhe bono nalainai hinwi salaijak ta chwng kwnwi khe. Hwnkhe naiwi tongdi, ang bai kwrwngwi tongdi guys. Like, subscribe khaijaya khorok khairodi, hwnkhe tei share khaimani bo ta pokdi nini loge song bai, hwnkhe ang video kwdwma kwdwma khaijaya khe post khaiwi tongo daily. Haini bagwi ni views rok belai belai khe kom wng thangla ha agini sai, hwnkhe nirok ani channel no nini friend song bai share khailaidi, hwnkhe tei kisa views bangnai rok laisidi ta, hwnkhe ang bo try khaiwi tongo sabrwng video khaimani, sabrwng video upload khaimani bagwi, haiphano time rok maya wngwi hai hai problem rok wngwi tongo, hwnkhe ba khaimaya ta, hwnkhe Amarpur sogwi malai laisinai nirok bai. Ang sok phaijak Punjab National Bank o. Hwnkhe ang ani loge no yang waisa, yang waisa naitok tongo do borok bo bo he. Nukliya ang tongha hwnkhe ba video rok kwdwma khaijaya langkha nervous kisa lachiwi tongla ha. Hwnkhe ang bank bising rogo vlog rok ma khaibai de, ma khaiya de siya ble hwnkhe ba khogwi chagwi tongo ang. Naiwi tongdi do khogwi chak tongo hwnkhe Bai Lohori bo hwnkhe passbook nasok tongla ha ta oro bisingo no hwnkhe ang to tabuk thang hwnkhe ba ang to late wngla ha kisa. Hwnkhe tabuk khe chwng boni bara o kisa bathak laiyani bagwi thanglai tongo. Passbook rok ma hai hwnkhe rang rok dai rok hai hwnkhe ba. Tabuk khe chwng borokni bara o thangwi kisa misa hai beraiwi twi rok nungwi ang nogo phirok phisinai tongma hwnmale ani samung rok kwbangma tongo. Hwnkhe Amarpur o hai tong ha hwnkhe to samung duanai haiya de hwnkhe ba. Tabuk khe ang nogo thangnani bagwi okhorwi phailaha, Bai Lohori songni rent ni, hwnkhe daiti daiti nok thanglaha, hwnkhe se gari rok ma thogo haiya de, hwnkhe ulo gari rok maya ang twrwng painai si hwnwi ang daiti thangwi tonglaha. Hwnkhe omo no ani bank ang tabuk kwtal khulokmani Punjab National Bank. 12 seconds later. Hello guys, good morning jotono. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang thangwi tongo ITI College, Udaipur o. Hwnkhe ang daiti daiti bachawi, daiti daiti jugalwi mairok chawi gari naisingani phaijak. Hwnkhe ang gari bo kalaha, bus direct gari malaha ta Udaipur ni, hwnkhe ba ang oro jaga no kalaha. Hwnkhe omo bus chini para o 8ta somoi o sok phaibo, hwnkhe ang 8ta ni bus kalaha, hwnkhe ang 10ta o soknai hwnwi ang si tongo. Hwnkhe sogwi malai laisinai tongno. 2000 years later. Tabuk finally ang Udaipur o sok phaiwi yang, अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। ITI ni rasta dige hingwi tongo ta. Bai Lohori, ano khok phaimani abono no khok phai hando. Ang borok bwtang si rent naijak. Yang side digi no, o ja bwskango khana ang nungai ta. Oro ang rent naijak ta. Hingke phaina de phaiya kho, bai phaiya de ang samaya kho. Oro jaga, oro bisingo. Tongphlai tongha. Hingke sogwi malai laisinai. Soknai hai tei kisa hingke. Lengha, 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 lengha. Chini classroom ba. Phiyok je khuna bla. Ba, aswk mwktwrwi phailangmani hai. Ama sai 7ta saka khe sosai, sosai rogra di hi horo sawi thuma se hai. 6ta, 6:30 rok sosalo ho, bai khe basa masnai. Basawi phaila ha tabok. Basai phaila ha tabok rwng sai tongha. अरे कहना क्या चाहते हो? Yang borok nakhor nakhor masa se wngkha. Bapre, ani bwkhwnai rok mobile ho. Tei paina. Mo khe chini classroom. Master phaiya khopleya. Lahori, hi. Nwng ma phailiya. Ano khok phaimani na, ang bono khok phailiya ta. Isa bara bara isi. Bara bara wngya ko tei waini tongkho, tei waini khok phaijaknai tongkho. Hai phano mo post khairala, khe bo to nuk paini ha. Khe bo ano khogwi ma phaini ha tei hinkhe. Phailaini, tei waisa phuru kwna khe phailaini bai Lahori ta jole sti. Hinkhe tongphla langmani. Saka tongphla laha. Thwi paini. Yaphar twi tongmani se twi rok tong phaijak liya hwnkhe ba tongphla sokjak la. Tabo tongphla mani din hinkhe ba. Class bisingo sok phaijak norok nukha na hamtwrwk. Hinkhe ang sok pai khe sta nwng nono nukya nwng college rok phaiya de swngjak laha. तो उससे मेरा क्या फायदा? Tabuk teacher phaiya kho kwrwng mang tongo ha hinkhe omo khe chini room hinkhe room bisingo tongmani na tongphla sok laha current rok thwina khe phaiya hinkhe ba. Ang khe maths kaisa solve ma khaina hwnta, ang khe solve khaiwi tei masa dol hwnkhe rwngya wng tongo, hwnkhe ba bo phwrwngjagwi tongo. Hwnkhe omo khe chini last class.